ustazah yang menyuruh agar kita mengawali bacaan Al-Quran dengan ayat 9 daripada surat Al-Hijr. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami pula lah yang akan memeliharanya. Ayat inilah yang kita Ahlus Sunnah wal Jamaah jadikan dalil bahawa Quran tidak boleh dipalsukan sebab dia dijaga oleh Allah daripada pemalsuan. Keistimewaan ini tidak ada pada kitab-kitab yang lain, Taurat, Injil. Itu sebabnya Taurat, Injil hari ini sudah dipalsukan. Quran tidak. Cuma ada yang bertanya, Pak Ustaz, kalau ia doa, tak ada pun kata-kata Rabbana diawali, tidak ada pula kata-kata Allahumma di depannya. Betul? Memang tak ada. Dan ayat itu bukan doa pun. Itu kenyataan daripada Allah. Statement dari Allah. Quran dia yang menurunkan. Quran dia pula yang akan memeliharanya. Tak boleh dipalsukan hingga kiamat. Ustaz sudah jawab sebenarnya semalam. Panduan dari ustazah tersebut bercanggah dengan firman Allah ayat yang ke-98 dari surat An-Nahl. Wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Apabila kamu akan membaca Al-Quran, awalilah dengan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah. Itu betul doa. Isti'azah termasuk doa, permohonan. Aku mohon perlindunganmu, ya Allah, daripada gangguan syaitan. Hendaklah dimulai sebelum membaca Al-Quran. Bukan surat Al-Hijr ayat 9. Kemudian ustazah tersebut mendakwa. Bila baca ayat tersebut, ayat 9 surat Al-Hijr, jika yang membaca itu ternyata tersalah, malaikat akan membetulkan bacaannya. Sehingga bacaannya itu naik menemui Allah dalam keadaan betul. Karena malaikat yang membetulkannya. Hadirin dan hadirat. Bercakap tentang malaikat membetulkan bacaan orang-orang yang salah membaca. Perlu dalil. Itu perkara gaib. Perkara gaib itu termasuk persoalan akidah. Akidah mesti ada dalil kalau tidak ada dari Quran atau dari hadis Nabi yang sahih. Satu hadis pun tak disebut tentang malaikat. Sebagaimana jawaban Ustaz terdahulu. Tentang kesalahan-kesalahan itu diampuni oleh Allah, bukan oleh malaikat. Tapi berkat bacaan kita. Tasbih kafarat. Mengakhiri atau menutup bacaan Quran sama dengan menutup satu-satu pertemuan, yaitu tasbih kafarat. Subhanakallah. Apa dia bunyi tasbih kafarat? Subhanakallahumma la asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Tasbih kafarat, kegunaannya Subhanakallah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Peranannya, jika terdapat kesalahan-kesalahan
dalam perbincangan kita, dalam musyawarat kita. Allah Subhanahu wa taala akan maafkan kesalahan tersebut. Tersalah cakap ke dalam berdakwah, Allah akan hapus. Yang itu tu ada hadisnya. Adapun malaikat akan membetulkan bacaan orang yang membaca Al-Quran dengan syarat dia awali dengan membaca ayat 9 dari surat Al-Hijr, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Tidak ada dalilnya. Yang ada dalilnya senang saja. Ayat 98 An-Nahl, bila awak akan membaca Quran, awali dengan a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Dalil ini datang daripada Allah. Mengakhiri bacaan Al-Quran, mengakhiri pertemuan, mengakhiri musyawarat, termasuk mengakhiri bacaan Quran, bukan sadaqallahul azim. Tak pernah datang dari Nabi. Mengakhiri apa saja pertemuan, termasuk mengakhiri bacaan Al-Quran, hendaklah dengan tasbih kafarat. Apa makna tasbih kafarat? Yaitu tasbih yang dapat menutupkan semua kesalahan-kesalahan yang berlaku ketika kita tadi membaca Al-Quran. Ini barunya ilmu, sebab mengawali Quran ada dalil Al-Quran, mengakhiri bacaan Quran juga ada dalil yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini belum lagi kita lihat dari sudut lain. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'al Qur'an wa huwa mahirun lahu fa huwa ma'al kiramil bararah. Ini sebagai tambahan. Siapa membaca Al-Quran dengan fasih, mahir, dia bersama malaikat kiramil bararah, yaitu malaikat yang turun dari langit. Menyatakan begitu istimewa orang yang baca Quran dengan fasih dan mahir, lancar. Lalu apa kata Nabi? Wa man qara'al Qur'an wa huwa yatata'ta' bihi fa huwa 'alaihi syaq falahu ajran, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa lanjutan hadis? Siapa yang membaca Al-Quran terbeta-beta, tersangka-sangka, tidak mahir, tidak fasih, dia ingin baca juga walaupun susah, dia dapat double. Dia dapat ganjaran falahu dhi'fain. Dia dapat ganjaran double. Begitu maknanya Allah Subhanahu wa taala beri ganjaran kepada orang yang ingin membaca Al-Quran walaupun dia tidak begitu fasih, dia ingin belajar juga walaupun salah, tapi dengan syarat tentunya. Apabila ada yang tegur, jangan marah. Jadi selain daripada tasbih kafarat dapat menghapuskan kesalahan ketika membaca Al-Quran, ini lagi satu-satu hadis apabila seseorang membaca Quran, dia terbeta-beta, tersangka-sangka, tersalah-salah, dia nak baca juga. Lalu dibetulkan orang, dia betulkan lagi, dibetulkan orang, dibetulkannya lagi. Dia dapat ganjaran 2 kali ganda. Allahu Akbar. Nasihat Ustaz abaikan nasihat Ustazah tadi. Sebab tidak ada dalil. Ingat, Islam agama dalil. Bukan agama ikut-ikutan atau membuta tuli. Taklid buta. No. Asal orang cakap ikut, asal orang cakap ikut. Ustaz sebut perkara ini
Karena soalan yang sama sampai tidak kurang dari 7 jemaah yang tanya. Karena mereka ingin tahu. Ringkasnya, nasihat ustazah tadi tak betul. Wallahu a'lam. Yang kedua, mana yang lebih afdal? Pak Ustaz, salat tarawih ke atau ba'da isya? Ada satu video yang dikirimkan kepada Ustaz bahwa Ustaz tersebut mengatakan adalah salah orang yang mengatakan salat tarawih itu lebih utama daripada ba'da isya. Kita dah bercakap dah. Salat sunat rawatib sangat digalakkan oleh Nabi. Sehingga kata Nabi, siapa yang buat salat 10 rakaat dalam sehari, yaitu salat-salat sunat, Allah bina untuknya mahligai dalam syurga. Ada riwayat katakan 12. Adapun setelah salat isya ada 2 caranya. Ba'diyah isya, setelah isya buat 2 boleh, buat 4 juga boleh. Pernah dilakukan oleh Nabi kedua-duanya. Yang 4 sebagaimana komen Abdullah ibnu Abbas yang pernah melihat Nabi buat salat sunat sesudah isya 4 rakaat di rumah makciknya Maimunah. Oleh sebab itu, habis selesai salat isya, ada masa senggang. Selain berwirid, juga jemaah atau para makmum diberi peluang untuk buat ba'diyah isya. Boleh buat 2, boleh buat 4. Kalau rasanya tidak cukup masa, buat 2 saja. Jadi Ustaz setuju dengan apa yang dikatakan oleh Ustaz berkenaan. Banyak orang utamakan tarawih. Tapi habis isya, dia tidak buat 2 rakaat setelah isya. Yang itu sebenarnya lebih dituntut. Sunat muakkad. Kita tak nafikan keistimewaan tarawih dan witir. Tapi andai kata habis isya, kita lebih memilih untuk berbual-bual sampai ada isyarat tarawih, baru tarawih. Ba'diyah isya tak dibuat. Salah. Ustaz tak kata dosa. Ustaz tidak kata dosa. Ba'diyah isya, tarawih, semuanya sunnah. Sedangkan cadangan kita, kalau boleh Ramadan ini menjadi Ramadan yang lebih baik dari Ramadan-Ramadan sebelumnya. Jangan tinggal salat sunat 2 rakaat. Walaupun ibu-ibu salat tarawih di rumah, setelah isya buat dulu 2 rakaat atau 4 rakaat baru tarawih. Setelah itu baru witir. Okey. Pertanyaan yang ketiga. Pak Ustaz, kami suami isteri biasanya bayar zakat fitrah untuk diri kami. Tapi setelah dalam PKP ini, tambah pula suami tidak sehat, dah lama pencen pula. Lalu anak-anak ingin membayar zakat bagi pihak ibu dan ayahnya. Apa hukumnya, Pak Ustaz? Malah anak kami 5 orang, kelima-limanya ingin bayar. Apa hukumnya jika anak membayar bagi pihak? Hadirin dan hadirat, zakat fitrah maknanya kewajiban setiap diri. Tapi boleh
dibayar oleh orang lain, tapi orang tersebut mesti minta izin kepada yang punya diri. Dengan kata lain, perlu dimaklumkan. Dan zakat fitrah yang dibayar oleh orang lain, setelah dia memaklumkan dan kita setuju, sah di sisi agama. Sah. Macam mana Pak Ustaz jika kelima-lima anak itu semuanya berebut-rebut hendak mendapat ganjaran pahala untuk ayah mereka yang sedang sakit? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, tahun ini kita lihat cara pembayaran zakat ada berbeza-beza. Ada golongan A RM7, ada golongan B double RM14, ada golongan C triple RM21, sesuai dengan beras yang dimakannya, yang harga sekian, yang harga sekian, yang harga sekian. Makin mahal, sebaiknya bayarlah sama ada pertengahan atau yang tertinggi. Sama ada RM14 setiap orang, yang pada asalnya RM7, kita bayar 14 atau 21. Kelebihan, andai kata kelebihan dari batas yang dituntut, tidak jadi masalah. Sebab itu dianggap sebagai sedekah kita untuk fakir miskin. Untuk orang-orang yang diagihkan zakat fitrah. Oleh sebab itu kembali kepada pertanyaan, macam mana Pak Ustaz jika kelima-lima anak tersebut membayarnya untuk si ayah yang sedang sakit? Jawabannya, yang tak boleh bila bayaran zakat fitrah itu kurang dari batas minima. Bila melebihi dari batas minima RM7 atau RM14, kita tergolong golongan B yang agak mewah. Kita bayar lebih RM15, RM16, RM20. Yang bayar pula bukan satu untuk ayahnya yang seorang. Semuanya itu diterima oleh Allah. Makin banyak ganjaran yang akan diperolehi oleh ayah. Sebab bayaran itu tidak kurang dari batas minima. Tapi sudahlah maksimum dibayar oleh 5 orang anak pula. Dia ada nilai-nilai sedekah dari sisi Allah. Mudah-mudahan anak-anak tersebut menjadi anak-anak yang saleh dan salihah belaka. Khidmat, menyenangkan orang tua sejak di dunia lagi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang keempat. Boleh tak Ustaz kita baca ayat-ayat atau surah lazim dalam salat sambil melihat handphone? Hadirin dan hadirat, untuk salat-salat wajib hukumnya makruh, dibenci. Tapi dibolehkan untuk salat-salat sunat. Sebab Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah meriwayatkan bahawa beliau pernah ikut salat tarawih di belakang Bilal. Bilal baca Quran di depannya. Itu menunjukkan untuk salat sunat dibolehkan. Tentu saja di zaman Nabi tidak ada handphone. Oleh sebab itu, bila hari ini dengan mudah kita keluarkan handphone dari saku kita, langsung kita sudah dapat baca, tapi dengan syarat, jangan membuat pergerakan yang besar, melebihi dari 3 kali. Jangan banyak bergerak, sekedar kemudian satu lagi diperingatkan,
gunakan flight mode kalau tak salah, iaitu handphone ketika itu tidak akan masuk panggilan dari orang luar, tak masuk. Hukumnya boleh. Bagi ustaz membaca Al-Quran melalui handphone sama dengan membaca Al-Quran dengan Quran yang terbentang di hadapan. Sama exactly. Hukumnya salatnya sah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, Pak Ustaz, ada ustaz yang ajar bila sakit lutut, selain datang pada dokter, dikasih gel, dikasih besi dan lain-lain, ada rawatan dalam Islam. Sebab rawatan alternatif hukumnya boleh. Sama ada dengan bacaan-bacaan ayat-ayat Quran tertentu, atau menggunakan herba atau tumbuh-tumbuhan, bunga-bunga tertentu, daun-daun tertentu, boleh. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah mengobat penyakit dengan daun bidara, dengan garam, dengan ini dan itu. Ustaz fokus kepada pertanyaan. Cuma Pak Ustaz tersebut mengatakan, betul hadisnya, tidak ada satu pun penyakit yang Allah turunkan kecuali Allah turunkan bersamanya obat. Tidak ada satu pun Allah turunkan penyakit, melainkan Allah turunkan bersama penyakit itu obatnya. Antara lain kata ustaz tersebut, aloe vera atau daun lidah buaya kalau tak salah. Hendaklah dipotong, kemudian dikupas bahagian luarnya yang keras, tinggal lendirnya. Cuma kata ustaz tersebut, dengan proses potong bahagian yang paling bawah, lidah buaya paling bawah, tapi sebelum memotong itu, hendaklah beri salam kepada Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Karena lendir itu macam air, kononnya air itu dijaga oleh Nabi Khidir. Aloe vera ini pokok, pohon, yang jaga pohon-pohonan adalah Nabi Ilyas. Kena sebut itu, Assalamualaikum ya Khidir, Assalamualaikum ya Ilyas. Yang itu terus terang saja, Ustaz tidak setuju. Dari mana dalilnya yang jaga air itu Khidir? Siapa yang cakap? Siapa yang cakap Nabi Ilyas itu jaga semua pohon-pohon, sehingga bila hendak petik sesuatu, mesti minta izin beri salam kepada Nabi Ilyas? Karena dia ada lendir berair, mesti beri salam pada Nabi Khidir. Ustaz bimbang. Di dalam amalan tersebut ada unsur khurafat, iaitu keyakinan yang tidak ada asas. Oh, kalau begitu macam mana caranya, Pak Ustaz? Coba dengar sabda Nabi. Falyakul biyaminihi wal yashrab biyaminihi wal ya'khuz biyaminihi wal yu'ti biyaminihi.
hendaklah kamu makan dengan tangan kananmu. Hendaklah kamu minum dengan tangan kananmu. Hendaklah kamu mengambil dengan tangan kananmu. Hendaklah kamu memberi juga dengan tangan kananmu. Hadis Nabi. Sahih. Karena syaitan semuanya kiri. Oleh sebab itu, lidah buaya tadi kita pegang dengan tangan kanan. Potong tentu saja dengan sebelah kiri. Okey. Tapi jangan lupa awali dengan bismillah. Sebab sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dhi balin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar. Segala amalan-amalan yang baik-baik yang tidak diawali dengan bismillah, dia terputus daripada keberkatan. Bismillah. Bukan assalamualaikum ya Khidir. Assalamualaikum ya Ilyas. Dari mana datangnya? Ambil dengan tangan kanan, potong dengan tangan kiri, sebab tentu tak boleh lagi dengan potong tangan kanan. Ambil yang penting, sebab dalam hadis, ambillah dengan tangan kanan, beri dengan tangan kanan. Kemudian hadis yang lain, awali kerja-kerja baik ini karena untuk merawat lutut dengan bismillah. Dalam hadis yang lain, siapa yang membaca bismillah, syaitan akan lari, ketakutan. Sebab maknanya dengan nama Allah. Okey, itu jawaban Ustaz. Yang keenam, bagaimana Pak Ustaz jika muslimat ingin ambil peluang mendapat pahala dengan salat berjamaah di masjid? Hadirin dan hadirat, kita sudah sebut sebelum ini bahawa tempat yang paling afdal bagi wanita adalah di dalam rumah. Malah rumah yang dimaksudkan itu bukan di bahagian beranda atau di bilik tetamu. Kalau boleh ada bilik khas. Itu lebih afdal. Demikian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang sifatnya umum, kita ada sebut beberapa hari yang lalu. Sebaik-baik salatmu adalah di dalam rumahmu, kecuali salat fardu. Itu di antara cara kita untuk mendinding rumah dari gangguan syaitan. Banyak zikrullah, banyak baca Quran, banyak salat, salat sunnah. Lelaki dewasa sebaiknya salat fardu di masjid atau di surau. Sedangkan ada hadis khas yang datang untuk kaum wanita, salat wanita di rumah adalah lebih afdal daripada salat mereka di masjid. Namun demikian, ada hadis khas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang maknanya, la tamna'u azwajakum, jangan kamu halang istri-istri kamu apabila mereka ingin salat di masjid. La tamna'u, tentu saja dalam hal ini kalau istri, suamilah jangan larang, izinkan. Namun demikian, syarat wanita boleh ke masjid kalau dia sebagai seorang anak gadis, dia mesti minta izin kepada walinya, ayahnya atau atuknya. Kalau dia seorang isteri, mesti dapat izin dari suaminya. Nah, dalam hadis tadi tersebut, Nabi kata kepada suami,
Jangan kamu halang jika suami isteri kamu ingin pergi ke masjid. Bapa-bapa dan ibu-ibu, tentu saja dalam hal ini sesuatu yang boleh kita fikirkan. Sekiranya pemergian isteri ke masjid tidak membuat rumahnya dalam keadaan yang tidak baik. Anak-anak masih kecil yang perlu dibimbing. Bila pergi ke masjid, barangkali makanan-makanan untuk anak-anak tak dapat disiapkan. Andai kata itu semua tinggal hanya berdua dalam rumah, tak ada yang dibimbangkan, semua anak dah besar, rumah masing-masing, mau pergi dengan suami, itu tak ada masalah. Sebab Nabi melarang suami, jangan kamu larang jika isteri kamu ingin pergi ke masjid. Tapi tentu saja dengan syarat, salat di rumah itu adalah lebih afdal. Cuma kalau ingin atas sebab-sebab tertentu, karena ingin ikut serta suami ke masjid, kalau boleh, jangan dilarang. Bawa bersama. Itu penjelasan daripada Ustaz. Pak Ustaz, pertanyaan yang terakhir. Sejauh mana, Pak Ustaz, seseorang itu dikatakan kikir atau lokek, sedangkan dia ada kemampuan? Ukuran lokek itu bagaimana ya Pak Ustaz? Ustaz teringat ayat 67 dari surat Al-Furqan. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyebut di antara sifat atau ciri-ciri ibadur Rahman, hamba Allah yang Maha Pengasih, banyak sifat-sifatnya. Pada ayat 67 Allah menyebut di antara sifat hamba Allah yang Maha Penyayang itu, maknanya Allah sangat suka dengan orang itu, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Mereka apabila menafkahkan atau membelanjakan sesuatu. Yunfiqun di sini dengan makna membelanjakan. Lam yusrifu, tidak boros. Wa lam yaqturu, tidak lokek. Boros jangan, kedekut, kikir, lokek, tangkai jering pun jangan. Wa kana baina dzalika qawama. Mereka hendaklah bersikap di tengah-tengah. Antara boros dengan kikir. Maknanya sederhana, qawama. Belanjalah pada tempat-tempat yang sepatutnya kita keluarkan belanja, dan jangan berbelanja pada tempat-tempat yang tidak sewajarnya berbelanja. Ini seperti pergi ke pasar Ramadan, ikut selera saja semua beli, nanti tak habis dimakan mubazir. Jangan boros, jangan pula lokek. Jadi sebenarnya ukuran kikir, lokek, bakhil ini sangat nisbi. Orang Arab kata nisbiyan, sangat relatif, sangat subjektif. Tidak ada ukuran tertentu. Hanya saja Allah Subhanahu wa taala menyebut ketika menyebut ciri-ciri orang-orang yang bertakwa pada ayat 134 dari surat Ali Imran. Setelah Allah Subhanahu wa taala sebut wasari'u ila maghfiratin min rabbikum
wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu memohon ampunan dari Tuhanmu. Segera. Jangan delay minta ampun. Jangan delay untuk tobat. Segera. Dan syurga yang jaraknya, yang lebarnya bagaikan jarak antara langit dan bumi. Itu gambaran syurga. Betapa luasnya Allah gambarkan begitu. Lalu apa kata Allah? Uiddat lil muttaqin. Syurga yang demikian gambarannya, luasnya, disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Allah tafsirkan pada ayat berikut. Ini yang namanya Quran, tafsir Quran. Pertama-tama Allah sebut dari 5 sifat orang yang bertakwa dalam ayat itu. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Ciri-ciri pertama orang yang bertakwa. Mereka infakkan, belanjakan pada jalan Allah. Fis sarra'i wad dharra. Sama ada mereka dalam keadaan senang, hidup mewah, atau hidup susah. Senang, hal senang. RM50, RM100. Kita infak, bantu orang lain. Susah, hal susah. RM1, RM2, RM3. Namun tak boleh lokek. Terbayang oleh kita, lokek itu sesuatu yang sangat-sangat dibenci oleh Allah. Sesuatu yang kita layak untuk mendapat ganjaran, lalu kita tidak mau ambil peluang itu. Itu sebabnya kata Nabi, selokek-lokek umatku ialah apabila namaku disebut di hadapan mereka, mereka tidak sambut dengan salawat dan salam. Itu pun lokek. Padahal kata Nabi, siapa bersalawat padaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali, yaitu Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidupnya. Sekarang kita dengar seorang ustaz menyebut, telah bersabda Nabi Muhammad, lalu mulut kita diam saja. Ini kata Nabi orang yang paling lokek. Nah, kiaskanlah. Jadi ukuran lokek pemurah itu hendaklah dengan ukuran Allah. Jangan boros, jangan kedekut, tapi di tengah-tengah. Sebabnya ukuran lokek ini terlalu nisbi atau terlalu subjektif atau terlalu relatif. Tidak ada ukuran tertentu. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan jawaban Ustaz ini ada jugalah manfaatnya. Sekadar